Hallo, agus fáte. Gunneach gunneonach. Piamh scialach na haiche amach maha. Lá mh andra a dul cear. Unanan, bhfuil olc. Cúmat é falla bhuam. Agus gibh sin súd idir díte cuiteach colbhí Megan. Go príomh scialach na haiche nach maha is idir chola sé seachtain gomata rih idir bhí ag commitú na damsar in céili. Is dat a tséasach is an unjan na haichean as cutramiche sa bhíasach anach go. Gritjara, le tíadach becan laichem ní go lá mh andra. Has a rach yn dyfrys sapatimach ityrta chariche. Jen y chomati sa ta jesalacha anamach a'i chilwyn. Hasgip yn ymwneud gynionach y tysing y gyran idir pegi anna agos Marianna y fa yn hapus. Siw i gael pegi anna tal siw idir flos y ches y fieng y fos yn two-step. Sien chwld y syniad ag yn ymwneud gynionach a dweud choltiach a cwt idir chomati na dawns yn ceili. Pegi anna na misjyn fiach gyn bychos corn fi'ch dynia becan freestyle ag i ianw agos at y ceili. Ha cwt ile Marianna na misg yn gynnyddiach ymach bychod. Cyw no cyw yn yr rwta ha cyntiach anil sian ciar e gyrlos. Y glwysyd yr yrst gwynanin agos y cheist y filat olc. Wel, ffyd ym eisiau gyfilat gadidw olc. Hasgip yn ymwneud gynionach. Larach gylat y torst dynia cywnia gyn yfyr sybi siachaniat. Do, chydych cymryd a had is fi ffein aslis. Chan ylys acym sy y drastig gyda. Nach gall yn sŵl iddyn mamasir. Le Megan ac yn hen. Megan, hallo. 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 Siwt ma ha? Hallo. Daw ma gyda eisiau gan Gigi. Hallo. Aiac. Wel, mae'r eich dŵl yn awm sio Genevieve hapla, chyrym, agos yn nid y fas syliad. Wel, sy'n ofis cyw, agos mygwyd gynnahar eich sy'n mygwrslwys gydygyn uniac. Yr eich hwgyf se sy studio. Feima. Agus fysrach oedd Megan am y hyd.